Онтон бу күннэргэ Аммаҕа Олоҥхо ыһыаҕын үөрүүлээх аһыллыытын репетицията саҕаланна. Тэрээһиҥҥэ Дьокуускай куораттан Саха циркэтин, Олоҥхо театрын артыыстара, культура колледжын устудьуоннара уонна Амма улууһун олохтоохторо барыта тыһыынчаттан тахса киһи кыттыыны ылыаҕа. Ыһыах аһыллыытын сценарийын Саха Өрөспүүбүлүкэтин культуратын үтүөлээх үлэһитэ, бэйиэт Саргылана Гольдерова-Саргы Куо бэлэмнээтэ. Бэҕэһээ бэҕэһээҥҥиттэн Иннокентий Швердин аатынан культура уонна сынньалаҥ пааркатыгар тутуу үлэлэрэ бүтэн, дьоһун тэрээһиҥҥэ бэлэмнэнии саҕаланна. Ыһыах сүрүн чааһын режиссера Сергей Расторгуев салайааччылаах бөлөх театрализованнай көстүү ураты ис хоһоонун хас биирдии көрөөччүгэ тиэрдэр баҕа санаалаахтар. Эмиэ олох интэриэһинэй ураты. Хадыр бу цирка кырты хайысхалаах, цирка жанрынан хайысхалаах кин ураты соҕус открытие вот это представлениебыт, алгыспыт, барыта бу аһыллыыта интэриэһинэй ураты буолуо диэн эрэллээхпит. Онон бу самай сүрүн көмөлөһөөччүлэрбит Амма олохтоохторо, оҕолор, улахан дьоннор, ыччаттар, онон эрэлбит кинилэргэ эрэ.